Уггаре хьалха адамна хаа дезарг, иза уггаре мехехь а, уггаре дика а, уггаре пайдехь а цо дендерг, иза Ӏилма Ӏамадар дуй хаар ду. Дуьненахь Ӏилма Ӏамадарал лакхара мах болуш хӀума дан а дац. Ткъа Ӏилма Ӏамочунна, хьекъал долчунна цуьнан мах хиъча, цо цунна хан ло. Ӏилмано шайн дайшкахь лераме нах ца хиллачеран а цхьана лерам бойту. Ткъа Ӏилма ца хиларо тоьлла цӀе йоккхуш хилла болу нехан а цӀе йойу. Хьалхо вай тӀе тидам бахийтинера хӀудхӀудан. Йеменера меттигаш ша Ӏамийначу хенахь, Сулайман-пайхамарна ца хууш дерг цхьаьна девзинера цунна. Цо аьлла: «Суна хьуна ца хуург хиъна, Саба-махкара со хьуна бакъ хаам бохьуш еана». Ткъа Сулаймана цуьнга аьлла: «Вай, ахь бакъдерг аьлла, я хьо харц луьйчарех ю, хьовсур ду». Ӏилмано вочух ларваларна тӀе вуьгу. Деган паргӀатонна тӀе а вуьгу. Лакха а воккху. АллахӀа аьлла: «Ткъа буй те хууш берш а, ца хууш берш а цхьатерра?» Кхин а аьлла: «АллахӀ даржашкахь лакха боху шух ийман делларш а, шайна Ӏилма делларш а». Кху дуьненахь цхьа а хӀума а ца го суна, АллахӀах кхерар цхьаьна хьаьрчина Ӏилманал гӀоле. Иза ду дуьненахь кхочуш хилла долу дарж. Цундела вай хӀораммо а Ӏилма лаха деза, цуьнца цхьаьна АллахӀах кхерар хилийта а деза.